Jamaah bini, gerang-gerang bepupur, gerang-gerang besengeh, adeq saq teculukang siq selakian. Nilai waktu saq masih jari cewek, jari Allah macem ruen bedak ye doang beli ye. Jangke ndeq mauq bagus batur lain. Umakaq-makaq ndeq mauq bagus kelelek-lelek ndeq Rexona yang masya Allah. Luar biasa. Ande ndaq teseang siq semamaq ndeq ku bengaq. Ndeq kawaq ambu kelelek soal. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunas sekarang sekali kurang serentak angkatnya. Ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. No baru solah nina. Padahal lamun tekompak solah gati unin jamaah. Solah gati basem lamun tekompak. Yang penunas baru pertegas karing sekali baru. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Dane al-mukarram wal muhtaram. Dane-dane para tuan guru, tuan guru yang tiang hormati dan muliakan, utamanya Ananda Tuan Guru Haji Fikri Halawi. Dane-dane para ustaz ustazah yang tiang hormati dan muliakan. Dane-dane para pengelengsir, tokoh agama, tokoh masyarakat, para tamu undangan, jamaah bini adian jamaah laki, singkatnya hadirin hadirat rahimakumullah. Pertama-tama, silaq tengiring sareng sami mengaturkan puja dan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun bepice leq tiang pelungguh sami bermacam-macam nikmat. Lebih-lebih nikmat iman, Islam, tauhid, makrifat jaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikmat umur, kesehatan, kesempatan, taufik, hidayah serta inayahnya, sehingga leq sore-sore niki pulih pelungguh sami rauh hadir leq Masjid Baitullah, gedeng Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sangat-sangat solah, sangat-sangat mulia niki saq paran aran masjid niki. Silaq ngiring bace Fatihah sekali, tande tengiring bersyukur jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Si kedua kali silaq tengiring sareng sami mengaturkan selawat salam kepada Kanjeng Junjungan Nabi Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq sampun mempertunjuk tiang pelungguh sami lekaq leq jalan si peteng dendeng jok jalan si menah tandur. Karena dengan sebab beliaulah tiang pelungguh sami wikan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq wajibuz zat. Wikan pelungguh sami perbedaan yang halal dan yang haram, perbedaan yang hak dan yang batil. Mun ndaraq doang siq taq bales jasen beliau, melainkan dengan menghaturkan selawat salam kepadanya dengan ucapan, "Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi." Lampure jamaah nggih. Sebenar leq pribadin tiang ndeq teman cocok, ndeq teman paut, ndeq teman pantes, yaq tokol leq arepan ragan pelungguh sami. Laguq napi yaq tatur, karena tiang kan barang, ibarat barang belian tiang. Uli lamun taq tebeli siq batur jet laku, lamun ndeq jelegaq tebeku. Ampure Tuan Guru nggih. Ie ngeno leq tiang. Laguq alhamdulillah, idap-idap tiang silaturahim kance pelungguh sami silaq. Uli sopoq tiang matur lebih julu lamun masalah pengajian seken tiang aturang leq arepan ragan pelungguh sami, insyaallah nine ken bau puas lah. Ndeq pelungguh sami ken puas lah. Alhamdulillah, mudah-mudahan saq kayun Ananda Tuan Guru Haji Halawi Fikri bareh nyempurnaang napi saq ruen kekurangan-kekurangan leq angkun tiang aturang. Insyaallah bareh ya nggih. Jadi sesuai maraq ajat pelungguh sami leq tiang. Tiang tepesilaq, tetenaq isiq sanak tiang aran Sadri. Ngireng pelungguh sami dalam rangka meriwayatkan, mensejarahkan tentang kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi juluq hikmah pada memperingati, hikmah pada merayakan, maksud merayakan bulan hari kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndaraq lain melainkan kenyeken taq tandayang ruen kesyukur, ruen kecemoh. Saq tepinaqang ite sopoq nabi saq tesebut kene nabi akhir zaman. Ie jari penutuq nabi. Tepinaqang te sopoq rasul side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie jari penutuq rasul. Ndaraq nabi sohan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndaraq rasul sohan Rasulullah. Ie ampun saq ngiring maraq ruen tadah niki memperingati, merayakan ite nandayang ruen kesyukur kecemoh. Saq teutusang sopoq rasul side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai rahmatan lil alamin. Jari rahmat di seluruh alam. Sambe termasuk alam, saq termasuk alam masiwallah. Lainan side-side Allah je alam doang lene tesebut. Alam doang lene teparan. Nah, seluruh alam ie taoqne jari rahmat Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ampoq fiddin wad dunya taoqne jari rahmat leq tiang pelungguh sami. Leq agama maupun leq dunie taoqne jari rahmat. Ndeqne sekedar leq akhirat doang, leq agama doang, ndeq, leq dunie. Ie saq cemohang, ie saq syukuri dengan cara memperingati dan merayakan. Mude side Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telahirang leq dalem bulan saq mangkin, wah. Saq tesebut kene aran bulan Maulid. Bulan dilahirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cume, leq masalah bulan tanggalne kelahiran Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ye bede-bede pemaran ulama side naq keke. Araq ulama bebase Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telahirang leq dalem bulan saq mangkin saq tesebut kene Rabiul Awal. Serte ie pendapat saq paling populer, paling terkenal leq kalangan seluruh umat Islam. Araq ulama bebase kene Deside Rasul telahirang leq bulan Muharram. Araq ulama bebase Deside Rasul telahirang leq bulan Safar. Araq juaq ulama bebase Deside Rasul telahirang leq bulan Rabius Tsani, jangke dateng araq bebase kene bulan Ramadan, bulan Rajab. Sangkaq sai leq antare pelungguh sami jamaah saq ndeq merase puas merayakan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam leq dalem bulan saq mangkin, bau sebulan saq lemaq endah. Mutenaq ite entan, au. Ya, ape salaq te nunas, kan? Lamun kayun sebelum sami tenaq, lamun ndeq seno kan ite nunas, araq. Bulan Rabius Tsani endah araq bebase kene ngeno. Bulan Rabius Tsani ndeq de puas, lemaq. Bulan Muharram endah. Bulan Safar, bulan Ramadan, araq saq bependapat sampe bulan Rajab. Sangkaq lamun dengan Sembawa Bime Dumpu jekadune perkhilafan ulama sini, make selapuq bulan seni tokoline siq maulid. Cuma ite ke doang leq Lombok, araq sekeq bulan tokol ente, yaitu bulan Rabiul. Mun dengan Sembawa jelakuangne, ye. Angkaq pire bulan nganyanang maulid kehanyan. Pertama Rabiul Awal, dua Muharram, telu Safar, keempat Rabiul Akhir, kelima Ramadan, keenam Rajab. En ie tu idup jari Pak Ustaz je mokoh ite. Dit kasaq wah sangkep si. Bahwa 6 bulan pun side dengan maulid. Mun batur penyaye jarak sebulan maulid, ya Allah. Sangkaq krempeng, Ustaz, kurang-kurang laku, ya Allah. Ndeq tak irup leq Sembawa Bime Dumpu jeke. Masya Allah, ni kasaq wah di tulik jok Lombok. 6 bulan dengan maulid side. Sama bulan saq mangkin. Bulan Muharram, bulan Safar, Rabius Tsani, bulan Ramadan, bulan Rajab. Sangkaq saq paling mulie bulan, basen ulama sini, luaran siq bulan kelahiran Deside Rasul, pertama bulan Ramadan, kedue bulan Muharram, ketelu bulan Rajab, keempat Zulkaidah, kelima Zulhijjah, keenam Sya'ban. Ni lamun tebicara masalah bulan. Adapun lamun tebicara masalah jelo jaq, jelo saq paling mulie adalah jelo kelahiran Deside Rasul. Jelo kelahiran Baginda Rasul. Mun tanggal kelahiran Deside Rasul pun masih berbeda-beda pendapat ulama sejarah. Araq kenen Deside Rasulullah telahirang leq tanggal 18. Araq ulama bebase kene leq tanggal 12. Araq juaq ulama bebase kene tanggal 22. Laguq leq papas ino jari ndeq ulaq debat lalo silaq, mbe-mbe pemaran batur tedoq bae mesti juaq pade kene, kene. Ndeq tesalahang batur, oh, Deside Rasul telahirang leq tanggal sekene, nyalahang ndaq. Soalne ye hilap pendapat ulama leq jelo kelahiran Deside Rasul, tanggal kelahiran Deside Rasul, araq ulama base kene tanggal 18, araq ulama base kene tanggal 10, araq ulama bebase tanggal 12, sampe araq ulama bebase kene tanggal 22. 22. Nah, leq antara sekian pendapat ulama, mbe ulama saq paling kuat pendapat saq sebut kaul masyhur adalah saq kena tanggal 12 bulan Rabiul Awal. Tanggal 12 bulan Rabiul Awal. Muka lahiran Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersih mones, ndeq nulak becampur kotoran, ndeq nulak becampur nejis, ndeq maraq kelahiran ite pade. Selapuq siq tegarut, selapuq siq teceraput. Iriq saq tadah bagusan pengenjen ibu-ibu ngelahirang sampi tain. Sugul coba kan bih garut anak si tain. Ini kena peneq, jadi. Ye bagus gati kena pengenjen neno si beterik. Kantong tain sugul lah. Oh, campur itu. Si darah, si tai, si peneq, muda side Rasul nazifan mones, bersih, leq kali selapuq kotoran. Cuma tao anu te ite meruen tengalahang kolenjok Nabi si menu si teceraput si nejis waktu telahirang, dait lengan tesugul, ye begaq hine ruen dakaq menu kesombong tejari manusia. Muda side Nabi mones bersih telahirang lekan dalam perut ibunda Siti Aminah, tawaduk beliau luar biasa. Tindih Nabi. Tindih Deside Rasul, padahal ie cocok, ie peut kesombong, mun tegitaq ruen segi kemuliaan. Entan tatur tejap side-side Allah. Kelahirannya nazifan bersih mones leq kali segala kotoran. Dinoah bae begaruti siq nejis Nabi. Dakaq menu, masya Allah, ruen tawaduknya Deside Rasul. Ndaraq istilah-istilah gengsian. Mbe bukti? Leq waktu saq kariayang salat jamaah, biasen begaq sahabat-sahabat hadir, lamun araq ndeq hadir sekali mase, sempat netakenin side Rasul. Mbe lain ie ndeq naraq penggitan. Muite baru teteparan aran Bapak Ustaz doang. Gengsi tengetoanang kanak, mbe ie ndeq naraq dateng. Berarti sombong ite jari manusia. Ya Allah. Guyuq kenitipang batur salam lamun ndeq naraq dateng. Lut-lut ite jari ustaz arane, ya Allah. Gengsi te. Lamun Deside Nabi ndeq selalu ana aqra'uka salam, kirim salam jok nya berembe kantin dateng, berembe paling hadir. Padahal paling mulie leq kali selapuq makhluk. Ndaraq bengatasin kemuliaan Deside Rasul leq kali selapuq makhluk. Ie basen ulama leq dalem sopoq kitab Khamsatul Mutun, dikuaran tauhid, sino saq kena afdalul khalqi alal itlaqi nabiyuna famil anis syiqaqi. Saq paling mulie leq kali selapuq makhluk dengan secara mutlak, yaitu Nabi tiang pelungguh sami, yaitu Nabi Muhammad. Dakaq menu sifat tawadukne luar biasa, ramah tamahnya luar biasa. Ndaraq istilah gengsi leq beliau. Lamun araq salah seorang leq kali sahabat kurang sehat, jamaq sin lumbarin, jamaq sin parekin. Mun ite wah tetoanang siq Pak Guru. Dene. Sakit, sakit. Sakit, sakit dah. Ina bae, kena berembe ye. Sehat mende. Salam tajam. Ini tuah putih. Nah, leq papat hal sino jemer rue tengalahang Deside Nabi. Sangkanane saq perlu kente contoi, saq bait pelajaran lekan hikmah telahirang Deside Nabi, ramah tamahnya, sifat tawaduknya. Ndaq bait pade merase gengsi ite ketuanang sejaq juaq, pokok atas name ite Islam. Kedue, tentang kelahiran Deside Rasul, makhtunan, wah tehitan lekan dalem perut Ibunda Siti Aminah. Wah besunat Nabi lekan dalem tian Ibunda Siti Aminah. Angkane nolak repot-repot pamannya mite dokter. Araq je ulama bependapat ndeq, ie tesunat isiq datoqnya, yaitu Abdul Muttalib. Pesta Abdul Muttalib sunat Rasulullah. Menurut sebagian ulama, taun sampun tampahang siq Abdul Muttalib waktu saq sunat Rasulullah unte dait bembe. Side wah nampahang bijem unte? Ndeq. Ape doang tampah de batur penyaye? Manuk. Manuk. Oke, ya. Abdul Muttalib walimah mengkhitan cucunya Rasulullah dengan menyembelih seekor unta dan seekor kambing. Jadi berbeda-beda pendapat ulama leq masalah tekhitan Rasulullah. Araq jaq ulama bebase Rasulullah dikhitan dari dalam perut Ibunda Siti Aminah. Ada ulama berpendapat khatamahu jadduhu Abdul Muttalib ba'da sab'i layalin sawiyah. Araq ulama bebase datoqnya Abdul Muttalib ie megawe, ie rohange, ie nyunate, mun tampahang sekeq unte dait sekeq bembe, barune umuran 7 jelo. Enggaq ke Rasul tesunat lekan dalem perut ibunda, atau araq rasul-rasul saq lainan? Yo araq side. Jumlah rasul saq tekhitan lekan dalem perut ibunda adalah 17. 17. Setengah di antaranya Nabi Zakaria, Nabi Syis, Nabi Idris, Nabi Yusuf, Nabi Hanzalah, Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Su'aib, Nabi Sam, Nabi Lut, Nabi Saleh, Nabi Sulaiman, Nabi Yahya, Nabi Hud, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni ie kelueq rasul saq tekhitan lekan dalem perut ibunda masing-masing. Maraq jadi basen ulama leq dalem sopoq kitab araq dait tiang. Wa fir rusli makhtunun li umri ka khilqatin samanun wa tis'un tayyibun akarimu. Wa hum Zakaria, Syisu, Idrisu, Yusufun, wa Hanzalatu, Isa, wa Musa, wa Adamu, wa Nuhun, Su'aibun, Samu, Lutun, wa Salihun, Sulaimanu, Yahya, Hudun, Ahmadu, Khatamu. Araq 17 kelueq jumlah rasul yang sudah dikhitan daripada perut ibunda. Muendah kelahiran Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maqtu'us surri biyadil qudratil ilahiyah, wah peleng pusat. Sangkan de nulak mite bitaden dengan. Nane side bedoe anak, ulaq de repot lalo hubungin apotek. Ape aran wat pusat seno? Bitaden aran. No, ie jari wat pusat baruq tepeleng, no, adeq saq ndeq kejarian, saq ndeq infeksi dikuaran. Lamun Nabi ndeq nulak. Wah tepeleng pusat lekan dalem tian maqtu'us surri. Biyadil kudratil ilahiyah, wah bepeleng puset Deside Rasul lekan dalem perut ibunda Siti Aminah dengan izin kekuasaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayyiban, endah sengeh Nabi waktu telahirang. Ndeq ngeruh, ndeq mambu maraq kelahiran tiang pelungguh sami. Sengeh Nabi. Ukuran kesengeh, sedugaq litu bejangoq langsung deket leq dengan seno. Deket. Ndot mambu leq sedugaq dengan bejangoq. Kan araq dengan wah cerite lalo jangoq Rasulullah. Mu uleq-uleq teketuanang siq seninaqne, "Hal tatayyabta bitib?" Side besengeh amaq keke. Mbe tuq dengan kepeng side meli minyak sengeh. Mun dicerebeng tajin-tajin sebie minyak sengeh je mauq beli tie kan muni. Uleq-uleq siq lalo telang, taduk siq seninaqne, sengeh. Tutuqan siq sengeh no, wah. Sampai sempat seninaqne beketuan, "Hal tatayyabta?" Oh, side besengeh. Mbe tu manuk kepeng? Baruq je kendengin side ajin sie ndeq naraq, wah, minyak sengeh je bau beli. Oh, licik tu jarine. Iya. Oneq-oneq ngaku dengan seno, fayaqul, "La, ndeq kuah besengeh." Meno kesengeh maiye, lebihan siq sengeh. Bejawab, "Wa innama kuntu indiya, wa innama kuntu inda Muhammad ibn Abdillah." Oh, aku lalo tirek. Muhammad, anak si Abdullah lahir. Oh, cocok. Nu siq ukuran kesengeh Deside Nabi waktu telahirang. Sedugaq teme bejangoq nenirok ndaraq ndeq milu seng. Mu anak ite pade sedugaq teme lalo nenirok ndeq naraq ndeq beis mambu. Mambun daraq, mambun peneq, mambun cit. Jengkeng kanggo tedeketang siq seninaqne kebai sembah melai. Wah ketirok anak ne siq saderi ini ne. Kebai. Bais ndi? Aku berembe, aku apa bais, aku lain waktu usah tanah kan yang kenane kebais aku. Kamu ni naraq dengan putih bareng kanca, aku agak ni kelina tu ku tokol si saderi kan, ni kanggo aku tokol itu. Berarti aku bais ndi? Anu ni tebeng ku ngireng tanggur halawi. Te tu suruh aku coba. Mun ku mula ndeq bais dong ngebeng berapet. Bais. Suruh aku ngalih si Zainal coba. Berarti aku bais, jari ndeq kesengeh maraq Deside Rasul. Nu ndeq desadu no. Kan baru tu tao ngireng tanggur Haji Halawi. Laguq engkah kawaq ambuk si Zainal suruh aku ngalih di taun ni. Berembe tak. Ya Allah, ya Tuhan. Mubai sekarang jari panjak neneq ndeq maraq Rasulullah seno tayyiban sengeh. Wa kullu man dakhala alaihi sallallahu alaihi wasallam wa nazara ilaihi tsumma ata manzilahu taqulu zaujatuhu, "Hal tatayyabta bitib?" Fa yaqulu, "La, wa innama kuntu inda Muhammad ibn Abdillah." Sedugaq dengan temetirok Deside Rasul, demen uleq jok bale ndeq naraq ndeq sengeh. Sampai lueq seninaq batur beketuan leq semamaqne, "Yuk, wah de besengeh, kesengeh tie." "Ndeq kuah besengeh, menu kesengeh tie." "Oh, wah kelalo tirok Muhammad bin Abdillah." Nuruen kesengeh. Dahinan endah wah beminyak rambut Nabi. Wah hebat. Mahkula endah wah becelaq bikuhlil inayah, dengan celaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangkaq Nabi becelaq, besengeh Deside Nabi lekan baruqne lahir, sangkaq ite sunat, setepade besengeh, kejames, becelaq, turut sunnah Deside Rasul. Laguq lamun tuah mauq pasangan, jarang tebeminyak rambut. Ane salang ketuan mai sekene lueq te. Siq araq leq dalem masjid sine, terutame saq wah belingsir-lingsiran, tetep beminyak rambut ape ndeq? Ndeq. Laeq je waktu saq ndeqman laku, ye suruq tebih. Juli maap, tiang wah, tiang bajang, laeq kandiq peselung-selung tiang toaq ndeq. Bajang tiang leq pondok, laeq. Mun dagang gerupuk endah. Batin gerupuk tiang bih-bih siq tiang kadu beli minyak rambut, kadu tiang beli hand body. Kan kebih modal. Umakaq-makaq ku mauq pasangan ndeq kuat telengoq. Oke, ya Allah. Iku awae beminyak rambut, besampo-sampo, mun araq anyot dengan ape besampo, ya Allah. Berarti nu, memang tesunatang te beminyak rambut, besengeh. Itu salah satu dari sunnahnya Rasul. Sangkaq girang-girang besengeh, au. Jamaah bini, gerang-gerang bepupur, gerang-gerang besengeh, adeq saq teculukang siq selakian. Nilai waktu saq masih jari cewek, jari Allah macem ruen bedak, ye doang beli ye. Jangke ndeqne mauq bagus batur lain. Umakaq-makaq ndeqne mauq bagus kelelek-lelek, ndeqne Rexona yang, masya Allah. Luar biasa. Ande ndaq teseang siq semamaq dan ndeq kubengaq. Ndeqne kawaq ambu kelelek soal. Girang-girang pade besengeh, beminyak rambut, bebedak. Okoq side jamaah bini mun demite pahale beleq jebeng seneng semamaq de wah ye wah. Jari tiket de tame surge. Araq sekediq kene gawe siq jemaah bini ampun tame surge. Pertame, sembahyang lime waktu sejelo sekelem. Puase sebulan bulan suci Ramadan. Taat jok selakian, dendeq beng selakian de meriq leq side, dakhalatil jannah side. Sekediq tiket ite jemaah bini tame surge. Kade ndeq beng semamaq de meriq leq side, au. Mulai detik menit saq mangkin baraq de mulai amalang besengeh, behand body, bebedak, bekincu, becelaq. Ya. Ni ya Allah, demen ape de mauq jari narantan telengoq diriq. Semaiq-maiq semarang gitaqne mone siq semamaqne toqne baleq. Mun ye sili terus betepikir diriq te bae, oh, anu aku taoq nduk ni kembeq sangkaq ndeq kepeseneng semamaq ke. Semaiq-maiq sedugaq gitaq pupur dengan ye toqne becuit-cuit, halo, halo ni. Ya Allah, side ndeq atur diriq melasing. Nane jangkaq ndaq beng kene. Turutlah sunnah Nabi. Tayyiban, dahinan, mahkulan, bikuhliyatil ainiyah. Nah, ni ruen kelebihan-kelebihan tepicayang Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siq Deside Allah, leq angkun tadah kelahiran Deside Rasul. Malik tadah penyugul Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lekan dalem perut ibunda Siti Aminah bede kance penyugul Nabi Isa. Nabi Isa ndeq nulaq lueq mesene tepetianang siq ibunda Siti Maryam, begitu hamil langsung melahirkan. Ndeqne maraq Deside Rasul selain leq dalem kandungan 9 bulan. Laguq dia pinjam araq sinu tetep muliayan Deside Rasulullah tebanding si Nabi Isa. Dindiq salaq tekad telaun leq angkun saq meno ruen keanih Nabi Isa tebanding si Nabi Muhammad. Terus pade anggep Nabi Isa muliayan si Nabi Muhammad, dong pelih ite jarin. Tetep lebih mulia Deside Rasul lekan leq selapuq rasul, lekan leq selapuq nabi, lekan selapuq makhluk. Mun Nabi Isa leq waktu telahirang lekan dalem perut ibunda Siti Maryam, langsung ngadeg Nabi Isa midato. Apa kata Nabi Isa? "Inni Abdullah, atani alkitab wa ja'alani nabiyya." Langsung midato Nabi Isa. Sembiq sangkaqne midato beruqne sugul. Mun ite anakte ndeq naraq tao muni, ndi demen beruqne sugul, enggaq taun tangis doang, ndeq. Mun Nabi Allah Isa langsung ngadeg midato, nyatayang diri, ikrarang diri sebagai Nabiullah, sebagai Rasul Allah dengan ucapan, "Inni Abdullah, ataniyal kitab wa ja'alani nabiyya." Nah, lamun Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sugul-sugul lekan perut ibunda Siti Aminah langsung sujud. Langsung sujud Nabi. Sembiq sangkaqne ngeno model tan tejap tatur side-side Allah. Nabi Isa lahir langsung ngadeg, langsung midato dengan isi pidatonya, "Inni Abdullah, ataniyal kitab wa ja'alani nabiyya." Kenyeken nyatayang diri selaku hamba Allah dan selaku Rasul Allah dengan secara perkataan, lena teparan. Nah, lamun Deside Rasul lahir lekan dalem perut ibunda Siti Aminah, langsung sujud, kenyeken ikrarang diri sebagai hamba Allah, sebagai Rasul Allah, bil fi'il, lena teparan. Dengan perbuatan. Jadi, Deside Rasul mengikrarkan diri, menyatakan diri selaku hamba Allah, sebagai Rasul Allah dengan perbuatan. Adapun Nabi Isa alaihissalam mengikrarkan diri, menyatakan diri sebagai hamba Allah, sebagai Rasul Allah dengan secara perkataan. Kembeq Nabi sangkaqne sujud, jari menandakan bahwa sujud itulah sedekat-dekat hamba kepada Allah, memperdekatkan diri kepada Allah dengan melalui sujud. Sangkaq taoq temerue rapet gati jok Deside Allah dalem sembahyang, leq waktu te sujud. Sangkaq seisaq kayun, napi yaq tunas jok Deside Allah hajat pelungguh sami, tunaslah dalam keadaan sujud. Karena ie tu tepedas rapet, monyan rapet kance Deside Allah, kenyeken saq sujud. Ie manik Nabi dalam hadisnya, "Aqrabul abdi ilallah wa huwa sajidun." Taoq saq merue rapet gati kance Deside Allah, leq kenyeken te sujud. Sangkaq sunat lueq-lueq siq tenunas jok Neneq kenyeken sujud, ape saq tehajatang. Laguq lamun de nunas leq dalem sembahyang, ye dendeq sukadu base semeye. Base Arab de kadu. Tao ide base Arab? Ndeq. Oke, ye, paran mesaq ndeq tao, ternyate batu semeye endah ndeq tao jari ndeq. Ya Allah, suuzan aku leq diriqku mesaq. Paran aku doang ndeq tao base Arab. Ternyate batur punggung batur semeye endah ndeq. Dong araq kenceng ke ndeq tao base Arab. Ye, batur penyaye. Sangkaq lamun de nunas dalem sembahyang, dendeq base Sasak. Base Arab kadu. Ndeq tao base Arab, dendeq bace siq elaq angen kadu. Adeq saq ndeq batal sembahyang. Girang de nunas kenyeken te sujud? Girang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Di sana saatul ijabahnya menurut sebagian hadis Nabi. Jadi Nabi sujud jaran leq waktu saq sugul lekan dalam perut ibunda Siti Aminah itu menandakan lebih dekatnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah mungkin enggak bau katur siq tiang. Mangkin ananda Tuan Guru Haji Halawi jari ngelebihang, jari nyukupang, mun tiang gane kah bau katur siq tiang, kurang lebih atur tiang, tunas maaf, beribu maaf, billahi taufiq wal hidayah, wal ridha wal inayah, summa assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.